Denai ka pai bajalan jauah, antah pado bikin ka pulang. Kok lai untuang di kanduang badan, ati mangakuk ka diadang. Tuan Kanduang Rambun Paminang, mandanga kato dari Tuan, raso mandanga guruah tangahari, raso sarupo langik nan piatu. Apo dek Tuan nan taraso, mangko Tuan bajalan jauah? Apo bana nan Tuan cari, ka mano Tuan ka bajalan? Tapi samantang nan baitu, kok Tuan bajalan juo, baoklah sarato diri denai, buliah ndak hilang kito baduo. Jawek dek Tuan kato denai, nak jan bimbang Tuan bajalan, aia mato raso ka badarai. Oh Tuan. Oh, Diak Kanduang Puti Dayang Kuda, tumpuan nasiah limpahan sayang. Kok dak takadia garak Allah, pantang nyo tinggakan adiak pulang. Danga dek adiak denai katokan, mangkonyo denai bajalan jauah, gadang mukasuik ka dihadang, dek dalam hati alah rusuah diak. Diak Kanduang cubolah pikia, awak tasabuik dalam kampuang, awak lah rajo di nagari. Di siko hati mangko tabisi, mande kanduang ditawan urang, iko nan rusuah dalam hati. Ditawan rajo Amek Darang, bagala rajo aniayo, hukum putuih bak katonyo surang indak manih. Manjadi rajo di Camin Taruih, sangaiklah jauah dari iko diak. Antah kok satahun pajalanan, mungkin kok sampai 2 tahun. Antah lapuak mangko ka tibo, antah babaliak antah indak. Eloklah tingga adiak di rumah. Usah adiak barusuah hati. Mintalah doa kapado Allah, untuak basuo nan dicari. Kalau baitu kato Tuan, elok-elok Tuan malangkah, sarato kanduik nan jo pikiran. Iko Mak Ipin. Iko baja. Kaja bakaja kijang di rimbo. Aduh. Loncek sawah, malompek panda. Jadi? Banyak urang di jalan raya nan cilako. Iya. Karano aturan lalu lintas acok dilangga. Cacak mati dalam biliak, usah tampan babau galak sarupo itu. Elok-elok tampan di jalan, jan sampai kanai antak jo oto. Tit. Mak Ipin, danga dek Mak Ipin. Ah, baa bana cubo di speaker, di speaker. Baa bana. Di dalam lalu lintas. Jadi? Nagari awak tu walaupun di tapi rimbo, Iya. tapi alah mulai oto, kendaraan roda duo lah masuak. Aduh. Mambali oto, mambali motor, iya, bisa, tapi harus tahu aturan. Oh, betul, betul, Pak. Iya. Harus, Mak Ipin. Iya, harus. Cubo Mak Ipin pikia. Anak tadi, inyo ba-Honda. Aduh. Inyo bamotor. Jadi? Indak pakai helm. Iya. Indak pakai spion. Iya. Lampu gadang indak baidin. Astagfirullah. Aduh. Kok ka cilako, antah inyo pulisi mako indak, sia nan ka sasaro. Tantu tampan lah sasaro. Tampan kalau bamotor lah pakai helm. Ambo kalau indak pakai helm, Ipin, Hah? Ambo bahelm juo kecek urang. Iya tu, tu cari. Oh, iya, iya. Indak pakai helm tadi, indak baik. Mak Ipin. Iya, iya, Pak. Apolai kalau awak punyo mobil. Aduh. Ha, cubo Mak Ipin pikia. Iya. Itu, aduh, tu ada. Pikia, Mak Ipin. Iyo, pikia, pikia, dia bukan punyo mobil. Iya. Ha, mambali isi bisa. Aduh. Mambawa aturan ndak tahu. Iya. Indak pakai sabuk pangaman. Aduh, tu ada. Klakson. Iya, tu klakson. Ah, indak tahu lo dah kan, ma nan rambu-rambu lalu lintas, Iya. sagalo, ma nan jalur lambat, ma nan jalur capek, Iya. sumbarang se, banyak balangga. Ah, itu makonyo tampan elok hati-hati bana bajalan kaki, Pak. Kok ma pai tampan ka ateh langik, ka ateh loteng, ka ateh biliak, sagalo macam, tampan harus berhati-hati bawa mobil dan kereta. Hanya ada pimpin, pantun. Iya. Ko. Jadi? Kalau taragak, duh, lautan ni mah. Indak paralu, indak paralu, indak paralu. Indak paralu, ah, jadi. Bapantun. Iya, oke. Kok taragak di lautan ni mah. Iya. Elok dimakan tu nasi lamas. Aduh. Urang bakadai dianyutakan. Iya. Kalau dunsanak punyo kendaraan, Iya. elok patuhi rambu lalu lintas, Ah. pati Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009. Batua. Ada lagi. Waalaikumsalam. Oh, niniak urang pakadai. Barilah tumpang badan ambo. Alah laweh badan dek bajalan, buekkan kopi ambo agak kadai. Oi, buyuang bujang parimbo. Kok dicaliak bantuak jo rupo, memang buyuang dalam jalan jauah. Duduaklah sabanta di siko, manjalang kopi talatak. Ado nan kami tanyoan, kama tujuan buyuang, sia bana namo buyuang? Kalau baitu mamak tanyokan, buliahlah dengai barita, nak tantu mupatuik jo tujuan. Ambo ko banamo Rambun Pamenan, anak dek Datuak Katumangguangan, mande banamo Lingga Bulu. Niaik mupatuik nak den angan, handak manjapuik mande kanduang, lah babulan tahun di tuan rajo. Mak Ipin. Iyo, iyo, Bai. Anak Rabun, anak Lino Bulan, Rabun Pamenan. Oh. Ondeh Rabun Pamenan. Kok baitu nan buyuang katokan, buyuang ka manutuik baleh mande di tawan urang. Elok-elok buyuang bajalan, jalan nan ka ditampuah sungguah lah jauah, jo lawik indaklah bisa, jo motor pun indak bisa. Buyuang elok bajalan kaki, masuak rimbo kalua rimbo, hati-hati buyuang bajalan, doa salamat kami berikan. Kalau baitu kato mamak, ambo bajalan. sampai di siko. Indak urang baincek mato. Iko dek larangan rajo nyo. Bia bakirok dari siko. Ko lai buangnyo nyawa. Indak, kubun tunggal. Toko, ka mano ko pulang? Lai ka jaleh langkah. Manolah dubalang nan tu. Ambo banamo Rambun Pamenan. Lai ko buliah ambo batanyo, sia ko urang dalam kuruangan? Mamak tasabuik urang budiman, suko manolong anak nagari. Dek mamak cubolah pahamkan, jaso mamak indak tahilang. Oi, waang Kalimai, yo kurang aja butuah maaf. Kami lah payah jadi urang jahek, angkatokan kami urang budiman. Yo tajam bana ati dek waang. Lagak sarupo urang bagak, den pacah! Mano waang urang tu? Jawek dek waang. Jan waang bakilaf kato. Ko indak baranang ka salasai. Apo sabab datang ka siko sampai mambunuah Panglimo Taduang? Utang nyawo dibayia nyawo, baru bisa salasai utang. Aden ko Rajo Angek Garang, bagala rajo aniayo. Angek nan labiah dari api, garang nan pendek pado singo. Lai ka jaleh tu waang. Manolah Rajo Angek Garang, bagala rajo aniayo. Gadang mukasuik denai datang, mangkonyo denai sampai di siko. Ambo banamo Rambun Pamenan, anak dek Datuak Tumanguan, mande banamo Lindang Bulan. Niaik mukasuik nan den angan, handak manjapuik mande kanduang. Lah bapuluah tahun angku tahan. Tumalang! Pihak ka diri paja nangko, lah jaleh siang nan bak hari, lah nyato tarang bak bulan. Carikan sambilang tu panggali, sadiokan sakali kain kapan. Galilah tanah nan merah, buriang sakali jalan, nan ciek untuak Paja Sirah, nan ciek lai untuak Lindang Bulan. Oi waang urang mudo, iyo waang nan mati, tolong cabuik nyawo, tapi ampek